Léo et la forêt des lumières dansantes. Au bord d'un petit village entouré de collines et de rivières scintillantes, vivait un garçon nommé Léo. Il avait 7 ans, des yeux couleur noisette et une imagination qui pétillait plus que les étoiles dans le ciel. Léo aimait courir pieds nus dans les prés, grimper aux arbres et surtout écouter les histoires que lui racontait sa grand-mère, assise près de la cheminée. Un soir d'été, alors que le soleil se couchait et peignait le ciel de nuances orangées et violettes, Léo aperçut quelque chose d'étrange depuis sa fenêtre. Au fond de la forêt qui bordait le village, des lumières scintillaient comme des lucioles mais plus grandes, plus brillantes. Elles dansaient entre les arbres, formant des cercles et des spirales. Curieux et un peu inquiet, Léo décida qu'il fallait en savoir plus. Le lendemain, il prit son petit sac à dos, y mit une gourde d'eau, un sandwich au miel et la petite lampe que son grand-père lui avait donnée. Avant de partir, sa grand-mère lui posa la main sur l'épaule. Léo, rappelle-toi, dans la forêt, il faut avancer avec le cœur et écouter le vent. Les lumières ne se montrent qu'à ceux qui ont la gentillesse dans l'âme. Léo marcha entre les arbres, sentant sous ses pieds les feuilles douces et les racines tordues. Chaque pas semblait le rapprocher d'un monde différent, un monde où le soleil de la journée s'était mêlé aux étoiles de la nuit. Bientôt, il entendit un rire léger, presque musical, qui semblait venir de partout à la fois. « Qui est là ?» demanda Léo un peu tremblant. Une petite créature apparut alors, flottant sur un rayon de lumière. Elle avait des ailes translucides et des cheveux qui brillaient comme du cristal. « Bonjour, Léo, dit-elle. Je suis Luma, la gardienne des lumières dansantes. » Léo cligna des yeux, émerveillé. « Les lumières, elles bougent toutes seules ?» demanda-t-il. Luma sourit. « Oui, elles sont les rêves des enfants et des créatures de la forêt. Elles se rassemblent ici quand quelqu'un de brave vient les voir. » Léo suivit Luma plus profondément dans la forêt. Partout où il passait, les lumières semblaient s'incliner et s'éclairer davantage. Il vit des lucioles qui formaient des chemins brillants, des fleurs qui s'ouvraient uniquement sous la lumière des étoiles et même des papillons faits de poussière de lune. « C'est magnifique !» s'écria Léo. Luma rit doucement. « Magnifique, oui, mais ce que tu vois n'est pas seulement pour les yeux, c'est pour le cœur. » Soudain, une lumière plus grande que les autres descendit des arbres et se posa devant eux. Elle tremblait, comme si elle était triste. « C'est la lumière perdue, » expliqua Luma. « Chaque année, elle s'éteint un peu si personne ne vient l'aider à retrouver son éclat. » Léo s'approcha, timidement. « Comment je peux l'aider ?» Luma posa sa main sur son épaule. Avec un sourire, un mot gentil et le courage de partager ta lumière intérieure. Léo ferma les yeux et pensa à tous les moments où il avait aidé un ami, partagé ses jouets ou raconté une histoire pour faire rire sa sœur. Il sentit une chaleur douce dans sa poitrine, un petit feu qui s'étendait à ses mains. Lorsqu'il ouvrit les yeux, il toucha doucement la lumière perdue. En un instant, elle brilla de 1000 couleurs et s'éleva dans le ciel, formant un arc lumineux qui éclaira toute la forêt. Les autres lumières s'alignèrent autour de la grande lumière et commencèrent à danser ensemble, créant des formes de dragons, de fleurs et d'étoiles filantes. Léo souriait, fasciné. « Tu vois ?» dit Luma. « Ta gentillesse a réveillé le cœur de la forêt. Les lumières dansantes continueront de briller tant qu'il y aura des enfants comme toi pour croire en elles. » La nuit tombait doucement lorsque Léo rentra chez lui. Les lumières s'étaient dispersées, mais une petite étincelle resta sur sa main, comme un rappel de son aventure. Il montra à sa grand-mère, qui sourit en caressant sa joue. « Tu as appris quelque chose de précieux ce soir, Léo. Même le plus petit geste peut illuminer le monde autour de toi. » Depuis ce jour, chaque fois que le vent soufflait dans les arbres ou que la brume enveloppait le village, Léo savait que les lumières dansantes étaient là, veillant sur lui et sur tous ceux qui avaient le cœur ouvert. Et parfois, la nuit, si l'on tendait bien l'oreille, on pouvait entendre le rire léger de Luma, emporté par le vent, et penser « Quelque part, la forêt s'éclaire grâce à moi. » Et ainsi, Léo devint le gardien des petites lumières du monde, apprenant que la magie n'existe pas seulement dans les histoires, mais dans chaque sourire, chaque geste de bonté et chaque rêve partagé.